cocina con candela. La receta de hoy será tortilla de patata al microondas. Una receta súper fácil y sencilla que pueden hacer con sus hijos. Los ingredientes que necesitaremos serán sal, huevos, patatas y un poquito de aceite de oliva. El primer paso será pelar las patatas. Yo las voy a pelar con este pelador, pero si no tenéis uno en casa, podéis pelarlas con un cuchillo. Una vez hayáis pelado las patatas, las vamos a cortar. Yo las corto así. Las hago en 2 o en 4 y las voy cortando a trocitos. No hace falta que sean iguales, mejor si son irregulares. Cuando ya las tenemos troceadas, echaremos un chorrito de aceite y un poquito de sal. Después lo moveremos para que se integre todo bien y lo taparemos y lo dejaremos por 10 minutos en el microondas. Una vez pasados los 10 minutos, la patata debe tener este aspecto. Ahora cogeremos los huevos y los pondremos en otro recipiente para mezclar con la patata. Una vez batidos los huevos, los mezclaremos con la patata. Y le vamos a poner un poquito de sal. Ahora lo metemos con las patatas. Y lo movemos con la cuchara. Hay que hacerlo con mucho cuidado porque el recipiente está muy caliente. Una vez puesto el aceite en la sartén, pisaremos un poquito la patata con un tenedor. Y la verteremos en la sartén. Para darle la vuelta a la tortilla es mejor que un adulto os pueda ayudar. Debéis tener mucho cuidado. Y así es como queda el resultado final de mi tortilla. Si os ha gustado el vídeo, darle like y suscribiros a mi canal.